Kuv puv npaj pug no, kuv pug, pug no ka. Tus puv npaj pug no puab tim luag zus ko zaws puab, puab tsis xav yuam kev yim. Tus mày ăn cái này còn tự nhiều. Đăng ký đi. Mej lawv cev pob hov, mej lawv cev pob hov. Lawv kho puab, lawv kho puab, lawv kho puab. Yog tim mas lawv tuab kho qhov mas, lawv tuab kho qhov mas, tuab kho qhov mas yus. Puab lawv kho, lawv kho puab, puab lawv kho, lawv kho puab. Los zeb tuag. Koom, Koom, dej mov mus rau nyab no. Lus rau ni. Los, los, nyob zoo na. Tij tas nyab los txog no na. Mas tas nyab los txog no na. Tuav tes tom dej koj xwb. Koj xav koj noob no tais dab os. Koj xav koj noob. Muaj mov coj mas kawg. Muab koj mov lub lus koj tso. Rau rau xyoo khaub li. Tiv muag hloov koj lab cev miag kam. Noj mov ua ntej haus cawv ntej. Kwv tij hluas. Ua mas xav ua tes tes. Peb coj mus ua dua. Los rooj, los tsaaj li thiab mas. Hais li mas puab tsis qw. Lam qe qaug xwb. Qe qaug qaug. Kuv yog phim yim tau puab lauj rau kuv haus ntau heev. Tsis yog kuv ces kuv tsis muab nqaij ko. Kuv tau tiag, koj txais kuv tau tiag, kuv tau muab kuv tau.